Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apaidrama to'y kapadasak iti bihag. Apulos nga awampay nangis istoryaak. Uray iti bukod ko nga ina. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lorraine. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam, saan kan nga agtuuloy nga agadal? Saan nanang? Makiasawa akon ka ni Diego. Ang sayang mo't anak ko. No saan mo nga ituloy ti agadal? May sa taon langan katagraduar kan. Nagsardeng akon iti trabaho. Apay nga mina nagsardeng kan. Saan nga rod akayat ni Diego nga agtrabaho ak? Kasanom nga rod amay tuloy ti panagadal mo no nagsardeng kamot ka na nagtrabaho. Nanang, adamot mabalin ni Diego nga agbalin nga asawa? Uray pay, anak ko. May mayat matlaeng, no adan halpas mo a kurso. Saan nga roden akayat ni Diego nga agtrabaho ak? Apay nga min amasapul a pagsardengan na ka. Di na ka di amaw as ikatimang papaadal iti bagem. Ala, bayan nyo nanang. Tainton makapagkasar kami. Ibagak apagtuluyan nak nga agadal. No kasta, aging ga ita? Saan nga mo ti inam abar ti pagtrabahuam? Iso ang pinagsardeng na ka ni Diego? Saan? Sigurado ang makapungtod lang. No ibagak abar ti ayan ko. Good. Talaga nga rin agkasar kayon kay ni Diego? Well, nabanugak matan nga agtrabaho kan agad-adan. Kaya't kung ti aginana. Diyay agyan lang iti balay ajak problemaen. No pangalak iti igatang ko kadag iti kasapula. Nimbagpay kan ka. Tanaka birok kan iti seryoso kan ka. Diyay nakasagana amang ikasargan ka. Saan ka amadanagan, Minerva? Makabirok kan tumot lang iti lalaki aparakan ka. O sige, panawan ka pa dito'y lamisaan mo. Urayom latan ni Diego. Kasapulak pa'y trabaho. Okay. Mapan ka nga roday. Taamangan lumaungtan ka pa eh. Itay kakadipay nga gururay. Saan mo't kitni? Kapampanaw lang ni Minerva diti lamisaan ko. Kinadkadwaan na kabayatan ti kaawan mo. Kasana? Nakasarita mong tinan? Imanugot nga kalay sa atin? Awan maaramidan na, no iso ti kayat ko. Adakit daw ti inak, Han. Oh, anya dita, Han? Kayat na nga ilepas ko ti panagadal ko. Kat, anya nga rod ita ti kayat mo mapasam. Mabalin ka di nga ituloy ko ti panagadal ko. Apaman ang makapagkasarta? Day talaga yan. Okay, no problem. Kasanaw, aginroll ka matlaang. Wen nanang, uray bumakat akon. Ituloy ko latan ti agadal, ta isumot ti kayat ko. Ay, bimakit ka nga agpaiso iti pagadalan. Kasanaw kat pasaray sumardeng ka sa mo ituloy man ay. Wen tawan mat nga rod kwarta abus-busak. No kumasaan ana sa pa pinanawan na ni tatang mo, natulungan na ka kumaanak ko. Anya ngay nga rod, nanang. Kat kasjay mo't tigas at ni tatang. Agreeing kan, Han. Saan ka diada mo asarak mo itay di pagadalan? Wan, Han. Ngam, 9 o'clock nga agrugiti classic ita. O sige nga rod. Umuna ako na rumar. At appointment ko ita. Si kanti makaamo ditoy. Okay, Han. Ay, kaya't ko pa'y ti maturog. Ala,
ituloy mo pa lang arot ti maturog, Han. Mabit lang. Ato igam ti kwartam. Thank you. Sige, Han. Ibatim latan iti lamisaan. Partakak ti magna. Amangan numala daw ako ni ti klasik. Ay, sorry, miss. Pasensya ka na. Agdardarasak ngamin. Amangan ngamin numaladawak. Ay, sorry, Mat. Oray siya kat agdardarasak, Mat. Ang gayam, siyak ni Jomar. Anya ka di mo tinagan mo. Siyak ni Lorraine. O sige, panawan kan. Amangan numaladawak pa'y. Apay arabi imanan asimmangpet ka. Overtime, Han. Kanayon kamutan amarabyan. Gaputado ti marami di jo opisina. Kasta ka di? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, Mat. Inton Sabado, adda pangyam amwakan ka. Gagayam ko iti negosyo. Natamag da nagkasara kon. Kayat da maam-am mo no asino ti asawak. Kasapulan pa'y ka di ayam-am muna? Siyempre. Kayat ko amakita da ka. Kayat ko amakita da ti nakapimpintas nga asawak. Day talaang ti makagapo. Han, dakkel apa kay dayawak. Gaputa na pintas ti asawak. Kasta ka di? Day ta ka di ti makagapo no apay nga kasar na? Siyempre, saan la day ta? Nasingpet ka. Gapu taagtultulnog ka iti amin akayat ko. Kumusta ka matain anak ka? Imbag man ta nakapasyar ka. Nabayag ka di nagpakpakita dito'y balay. Uray nanang. Tao-awagan kayong matakanayon. Kahit kumusta kayon ka ni Diego? Okay kami laang, nanang. Kanayon abisi ni Diego. Danda ni awan oras na matlaang para kanya. Tiga po siguro iti negosyo na. Day tati kanayon na nga ibaga. Saan na bali Basta di nakabaybayan. Saan matkit di nanang? Di nakmat imimutan ti asawa. Nang runa no maipapan iti kwarta. Alakit, aw-awatam latan at asawam. Tinapatag, saan nakaabaybayan? Oh, naimbag man ta nakapasyar ka gayam. Gaputa mo borbori nak ityabalay. Manumanan nga aldaw nga awan ni Diego. Nagbiyahe. Kadwa na dagiti pada nga negosyante. Iso aliw-liwa ang matibagim. Siyempre nagrigak nga tati agmaymay sa nga awan ka sa una. Sa bagay, agpaiso tinakunam. O sige nga ron, agsubli akon iti trabaho. Enjoy, gayam! Okay, gayam. Kasla mabigbig ko ti adda iti banger alamisaan. Pasaray kumita kanya. Sa dino ka din tinakakit-kita kan kuana. Hi, miss. Hi, Mat. Agmay saka ka di? Mabalin ti makitibal? Awan. Agmay saak. Sige, agtugaw ka lang. Yaman na ka. Malagit na kadipay? Familiar ti rupam kanya. Ngam saan kon amalagit ti nakakitaakan ka? Sikat di nabangga ka di pagadalan. Saan ka di? Wan. Malagip kon. Apay nga adda ka dito eh. Awan. Kayat ko lang ti agrelax. Sika. Apay nga da ka dito eh. Kaskan ka. Kaya't ko matiag-relax. Mabalin ti agdama? Ha? Anya day ta? Mano ka din titawan mo? Amok namin nga ubing ka ngam iti siya. 19. Sika ngay. 29? Mas daw ka siguro. No apay asa anak pa lang ang nakagraduate iti daytoy atawan ko. Apay ka di. Siguro, kanayon ka mabagsak. Mabagsak ka dagos?
Saan ka di mabalin ako rangak iti financial? Kurang iti financial. Kas makita kan ka. Kat saan ka ngagkurkurang iti financial? Saan itan? Gapo iti asawa. Nukasta. At dagaya man asawam. Saan nga minamadlaw? Kasta nga paiso. Addan asawa. Apay nga ron nga ka dito yung agmay-maysa. Ayan ti asawam. Adda business trip na. Kasta ka ni. Okay. Awan mo't siguro dakas na. Nukaduan ka nga ginom. Pasensya ka ni tinapasamak ka data. Agpadata na Bartek. Iso saan taan nagawidan tirik nata. Agbabawi ka kadi tinapasamak ka data. Natural. Addan asawak. Katsapay la kuma. Tawan sa bali ang makaam mo itinapasamak ka data. Awan pa nagbabawi itinapasamak ka data. Kat namnamaak akasta ka kumamat. Ngamin, damo pa'y lang ang nakita ka. Agayata kun kan ka. Kat ingkar kararag ko ti panagkita tamanan. Anya? Sapay ko ma, tasan aday to'y ti maudi a panagkita ta. Jomar. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo. Sige. Hello? Jomar? Mabalin ka di nga kita tamanan. Sige. Ngam saanen nga itinagkitaan ta idi. Adda ngamin amamo kichay. Katjak kayat amaamuan na ti relasyon ta. O sige, sukunan ka di tabalayo, agtaksiak. Okay nga Rod. Orayan kalangan ditoy. Bye. Asino ti lalaki akaduam iti daydi abar, ha? Asino mat ti babae akadwam? Sakti mo na nagdamag. Saan ka di? Gayam ko. Barkada. Barkada? Adda ka di barkada nga arig na kat ungwan na kan? Apay akasta ka. Kat agpada talaang mat. Oray si ka. Kat nakita ka nga inagkam ti babae akadwam. Saan ta ngagpada? Gaputa siya. Kwartak ti busbusbusek no agbabayak. Sika ngay. Tandaan am nga agapgapo kanyak ti kwarta busbusbusem. Iso nga adda karbangam. Idinto ta siya kat awan. Kasta ka di. No kayat mo nga ituloy ti relasyon nyo iti daydi a lalaki. Nawaya ka apumanaw dito'y balay ko. Anya ti kunam? Agsubli ka manan nga trabaho dito'y bar? Wan. Nagsina kami ka ni Diego. Anya? Ngam, apay man? Atidog nga istorya. Ay, anya matan ti mapaspasamak kan ka? Kung naglakit din wagtal ng tibiyag mo? Kastamat ti panagpunag. Ngam saan nga amin akayat tayo itibiyag. Kat iso ti masuha. Kaano ka nga rin namang rugi? Inton bigaten. Sa dino nga rin ti pagnanay damita. Nagsubliak iti sigod a boarding house ko. Amo ka di tinang? Saan pa? Kan awan pa'y planok amang ipudno kan kuana iti amin. Itatanagsin na kami ka ni Diego. Anya ti makunam. Siyempre, awan tinagbaliw. Awan gayam. At dain sangpat ko amakan. Amok ngamin asan ka pa'y anangan. Amok nga awang kwartamitan. Tanagsina kayo ni ti asawam. Sana bale. Takabailak mo trabaho. Tinapatag kanyak. Kat saan ka amapukaw? Oray siyak mat, Lorraine. Diyak kayat amapukaw kay tibiyag ko. Amom ka di amas pinili ka ngam ti asawak. Anya nga ron ti plano mita? Agtrabaho ak. Kat ilapas ko ti panagadal ko. Nasaya at mat nga ron no kasta. Kat day tamo ti aramidak. Agadalak ang nalaing para iti masakbayan ta. Talon nga aldaw asaan ang nagpakpakita kanyak ni Jomar. Unattended mat ti cellphone na. Anya nga tati mapaspasamak kan kwa na.
Anya nga tano padasak ti mapan ija balayda. Sa anak nga agpakita. No di kat agpaliiwak lang. No anya ti mapaspasamak. Aapay nga adu ti tao di ta balayda. Ha? Dahil nakasabit at tarpaulin. Sana po no. Panasak tagdamag iti babae anak katakdar iti dahi siya abanda. Barang amuna. Noan niya tinapasamak ka ni Jomar. Nana, naimbag abigat yun. Mabalin ka di tagdamag. Anya ti damag ang balasang ko. Amuyo ka din anya tinapasama ka ni Jomar. Amamom ka din ni Jomar, balasang ko. Wana na. May sa kagayam na. Ngam nabiit pa'y anagam-am mo kami. So asaandak pa'y siguro anakit kita. Nadisgrasya ti kaanak ka, balasang ko. Talon nga aldaw tinapalabas. Anya? Umunag ka, balasang ko. Tamapan mo tanawan ti bangkay ti kaanak ka. Nana, mabalin ka di akadwa andak. O sige, balasang ko. Umay ka, takadwaan ka di tauna. Nagsakit, Jomar. Awan man la ti magamam mo kanya kadagiti ka pamilya. Gaputa din akmat mabalin ayam amo. Gaputa adan asawak. Ngam oray pa'y no kasta. Kaya't ko amamuam. Nga inayat kay ti kasta unay. Nagsakit lang ang apanunutan. Anagababa ti panawan anaipaay para kadata. Sikat ti kayat ko ang makadua iti tong palbiyag. Ngam apay apinanawan nakmatan. Jomar. Diyos ko. Adak ita dito balay mo. Tapno agkid daw iti pamakawan. Kadagiti amin ang nagbasbasulag. Kasdamatan akayat ko ti agyaman. Kadagiti amin ang paraburyo kanyak. Gaputa ka maudyanan na. Agturpusa kuhan. Kat apaman ang makapagturpusak. Mga baruan anak. Agabrodak. Kat sadyay bala si tao. Amang rugi akmanan. Nabayag-gaya man anagsiina kayo kani Diego. Ngam apay nga itamlaang nga ibaga kanyak. Gaputa jak kayat nga agdanag kayo kanyak, nanang. Sana bale. Tanatungpal ko mati arapaapyo ang makaturpusak. Iso nga ita, imayak dito balay. Anya ti kayat mo asawan. Agradwar kan? Wananang, kat kayat ko, ada kayo ti mangimarcha kanya. Ay na, agyaman anak ko. Tatinungpal mo matlaang ti kayat ko ang makalpas ka iti panagaadal mo. Ita, Mr. Lonely, adda akon dito'y balasiw tao, kat may saak kadagiti naayat ng agdingdingeg kadagiti drama yo. To'y pagayam mo, Lorraine. Agyaman pagayam Lorraine, iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, amin tayo aparswa, ket makaaramid iti basol. Tinapateg, ammo tayo ti agbabawi, ken ikiddawan iti pamakawan, tinagbasulan tayo. Ken ammo tayo ti bumangon, iti anyaman, anaetibkulan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lorraine, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo.
ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.